Hello. Can everyone hear me? Good morning. Are we all live and good? Okay, let me check. Okay, let me tweet real quick, okay? じゃあツイートします。よいしょ。Alrighty. There we go. We should be all live. Can everyone see okay? Is everything okay? 大丈夫そうかな? There we go. Good morning. Good morning. Ohana P. Good afternoon. Good evening. Welcome. Welcome. It's been about 2 weeks since the last Asakatsu listening. I hope you guys your ears aren't you guys were practicing in some way or another. 前回の朝活リスニングから2週間空いてしまいましたが、皆さん耳はなまってないですか？おのおのね、いろんな形でリスニング練習してくれてたと良いんですが。Welcome, Konnapi, welcome. Good morning. So I was deciding on what to do for the story. I was thinking of doing one of the states, but then I looked at the calendar and realized that next Sunday is Father's Day. And since we did a Mother's Day story last time, I have to do a Father's Day story, right? Because I love my mom and my dad equally. Good morning, welcome. 今日のお話決めるときに何しようかなと思って、最初はアメリカの週のやつやろうかなと思ったんだけど、カレンダー見たら来週の日曜日が父の日ってことなので、母の日のお話やったから父の日のお話もねやらないとねと思って、今日は父の日のお話になります。 So yes, so next Sunday, June 15 is Father's Day. I hope everybody is going to do something, even if it's just a quick call to your dad. If you can, tell him you love him, you thank him, and whatnot. I need to do that too. Yeah. It'll be a very simple story. I think it'll be an easy story to understand, like the Mother's Day one too. Not too complicated. Very like a everyday lifestyle kind of story. So it should be pretty easy to follow. Good morning. Welcome. Yeah, so let's do these commands while we're at it. Let me get the story time go. Oh, Nightbot, are you gonna work? Nightbot-san. Okay. Let's pin that. Okay. Yoshi. じゃあ Let's get started, shall we? Should we get ready? 皆さん準備はできておりますか？母の日ほどメジャーじゃない。そう。But the dads need the love too. The dads tend to do the hard, heavy, uplifting work, right? At least my dad does. So my dad deserves equally the love that my mom gets. So yes. じゃあやっていきましょうか。Alright. As always, we have Twitch up. So if you need the Twitch side, feel free to move on over. いつもと同じようにっていうか、また最近再開できるようになった Twitch を、再開しておりますので、日本語字幕などが必要な方は
今のうちにスイッチの方に移動してください。日本語字幕プラス読んでる話も画面に映ってるので一緒に目で追いながら聞くことができます。Alrighty. There we go. Thank you, Nightbot. よし。じゃあ、配信の方狂ったりとかはしてないよね。大丈夫そうだよね。The stream's not laggy or anything. Seems okay. If it seems okay, I will begin. パパンみたいな旦那がいいと思ってる。パパンみたいな旦那ってどういうことだ？自分のお父さんみたいな旦那さんがいいってことかな？ No lag? Okay, perfect. Perfect. Let's start then. じゃあ始めましょう。Alright. 皆さん、よく聞いててくださいね。Alright. Let's begin. Noppy was a young witch who lived in a small, crooked cottage at the edge of a green forest. She loved flying on her broom, making potions, and reading spell books. But most of all, she loved spending time with her dad. He was the one who taught her everything she knew about magic and made her laugh even when her potions exploded. For Father's Day, Noppy wanted to do something special. She woke up early before the sun rose and went downstairs in her soft socks. Her cat, Zuzu, followed behind her, curling up near the fireplace. Noppy gathered the ingredients for pancakes and added a tiny pinch of cinnamon from the enchanted spice jar. It sparkled for a second, which meant the magic was working. The kitchen smelled warm and sweet as the pancakes sizzled. She made a tall stack, careful not to burn any this time. One tried to escape by flipping onto the floor, but she caught it with a flick of her wand. Next, she made a card. She used thick purple paper, gold glitter, and a drawing of her and her dad soaring on brooms. Inside, she wrote how grateful she was for all the things he did, teaching her spells, how to ride a bike, and always making her laugh. Then she wrapped the gift. A pair of soft, dark blue pajama pants covered in tiny Yoda heads. Her dad loved Star Wars, especially the old movies with the big space battles. When everything was ready, she used a floating spell to carry the tray upstairs. She placed the pancakes, the card, and the gift neatly on his nightstand. Later, he came downstairs wearing the new pajama pants and holding the card. His smile was wide and he looked more astonished than when their cauldron turned green last week. They ate breakfast together near the fireplace while Zuzu tried to steal a bite. It wasn't a fancy day, but it felt important. Noppy didn't need magic to know her dad felt happy and loved. After breakfast, they went outside to fly through the trees. Just the two of them, the wind and the sky. It was a good day, a magical one. The end. Alright. いかがでしたでしょうか？聞き取れましたか？ I hope you were able to follow along. Let's do one quick read through. I'll read it a little bit faster for those of you who missed anything or for those of you who came in late. じゃあ2回目通し読みましょう。聞き取りができなかった人とあと途中から来た人用に今から2回目読みます。Welcome, welcome.
We got some new people coming in. Good morning. We're gonna go through a second round through, so we're gonna read right now. So please listen closely, okay? じゃあ行きます。2回目通していきます。Nopi was a young witch who lived in a small cricket cottage at the end of a green forest. She loved flying on her broom, making potions, and reading spell books. But most of all, she loved spending time with her dad. He was the one who taught her everything she knew about magic and made her laugh even when her potions exploded. For Father's Day, Nopi wanted to do something special. She woke up early before the sun rose and went downstairs in her soft socks. Her cat, Zuzu, followed behind her, curling up near the fireplace. Nopi gathered the ingredients for pancakes and added a tiny pinch of cinnamon from the enchanted spice jar. It sparkled for a second, which meant the magic was working. The kitchen smelled warm and sweet as the pancakes sizzled. She made a tall stack, careful to not burn any this time. One tried to escape by flipping onto the floor, but she caught it with a flick of her wand. Next, she made a card. She used thick purple paper, gold glitter, and a drawing of her and her dad soaring on brooms. Inside, she wrote how grateful she was for all the things he did, teaching her spells, how to ride a bike, and always making her laugh. Then she wrapped the gift, a pair of soft, dark blue pajama pants covered in tiny Yoda heads. Her dad loved Star Wars, especially the old movies with the big space battles. When everything was ready, she used a floating spell to carry the tray upstairs. She placed the pancakes, the card, and the gift neatly on his nightstand. Later, he came down wearing the new pajama pants and holding the card. His smile was wide, and he looked more astonished than when their cauldron turned green last week. They ate breakfast together near the fireplace while Zuzu tried to steal a bite. It wasn't a fancy day, but it felt important. Nopi didn't need magic to know her dad felt happy and loved. After breakfast, they went outside to fly through the trees. Just the two of them, the wind and the sky. It was a good day. A magical one. The end. Oshimai. Alrighty. Oh, Silver Wolf! Welcome! Thank you for 2 months! Yeah! Star Wars part is real, yes. I'm gonna go over the small bits that are real. Yeah. Konnabi, welcome, welcome! 今ちょうどお話読み終わっちゃいましたが Today's story was about Father's Day cause it's next week! 今日のお話はね、父の日がテーマです。来週父の日なので。So, Cat Zuzu is totally real, yes. Yes. Because I totally have a cat. Even though I'm very allergic. Anyways, it's about celebrating Father's Day for my dad. So the very first thing, what did I do for my dad? Good morning. Welcome, welcome. のび父の日のお祝いをお父さんにしてあげたお話でした。一番最初にやったこと、のびがお父さんのためにやったことは何でしたでしょうか？起きて一番最初にやったこと。What did I do? のびおはよう、おはよう。101するよ。いや。渋谷に来てくださいよ。渋谷のね、101に。ぜひ、まだチケット販売中でございますよ。But yes, anyways, I made something. What did I make? What did I make for my dad? お父さんのために何か作りました。何を作ったでしょうか？ What did I make for my dad? Pancake! Very good! Pancakes! パンケーキ作りました。
パンケーキ作りました。I'm pretty sure I have made pancakes for my dad and my mom. That was like my best thing that I could make. Like, I don't know why, but we would use the same pancake mix. There is a Japanese brand. We would use the same pancake mix every time, but whenever I made it, it always ended up much more fluffier than anyone else in the family. So I naturally ended up being like the pancake person in the family. So we would make pancakes like especially on Sundays. So it wasn't really special, but for like Mother's Day or Father's Day, I would try to make it a little bit different. Like, by either making it in like a heart-shaped stencil or like drawing something or making it a little bit of a different flavor than usual. But yeah, so I made pancakes. Yes. のびはね、実家に暮らしてた時はね、なんか毎週日曜日ね、朝ごはんパンケーキ作ってたんだよ、家で。なんか朝ごはん、日曜日の朝はパンケーキみたいな感じで、うちの家族の。で、なんかいつもね、同じパンケーキミックス使ってたの。日本のね、ブランド忘れちゃったけど、日系のスーパーで買ってたパンケーキミックス使ってたんだけど、なんか同じやつをみんな使うのに、のびがやる時の方が一番ね、美味しくふわふわに焼けてたんだよ。だからそれで自然にのびがパンケーキ係になってて。でも、母の日とか父の日とかそういう特別な時は、まあだからパンケーキ焼くことはね、別に特別じゃなかったね、のびがやることは。でもそういうお祝いの時はちょっとなんかハート型に焼いたりとか、なんか味付けて作ったりとか、ちょっとね、工夫してパンケーキはね、よく焼いてました。But yes, so I made pancakes, yummy pancakes. And then what did I make? I made something else. I made one more thing for my dad. What did I make? What did I make? This one I can't eat. I can't, or you can't eat. But we made something else for my dad. もう一個お父さんに何か作ってきました。何を作ったでしょうか？パンケーキ食べたい。パンケーキ食べたい。アメリカだとベリー・クロッカーパンケーキミックスが有名なイメージ。そうかもね。でもね、うちの家族はね、アメリカのパンケーキ好きじゃなかったから。今でも好きじゃないけど。カード作り、メッセージカード。Very nice. Very good. Yes. I made a card. So that's kind of like, I feel like a lot of people end up doing that, right? It's like, oh, what should I do? And then like a last minute thing that's very easy to do is making a card. But yes. And I made the card on purple paper and I drew a picture of me and my dad. And in the last sentence of that paragraph, I said, I wrote how grateful I was of all the things he did. And in that list, it said how to ride a bike. My dad indeed taught me how to ride a bike. I didn't know how to ride a bike without the training wheels until like 3rd grade or something, which was kind of late. Cause like my friends that lived next door could ride a bike already and I didn't know how to ride a bike. We practiced, my dad and I practiced a lot, but I would mess up and cry and then give up so many times. But then, so we moved to our new house and my friends lived next door. And even though I couldn't ride a bike after my dad trying to teach me all those times, I was able to ride a bike really it was weird how I was able to ride because my friends taught me and it only took me like 20 minutes or something, even though my dad tried to teach me all those times. It was I felt bad because it's not like my dad was a bad teacher. I think it was like the friend power or something that magically made me able to ride a bike. But so in the end, my friends taught me, but my dad still tried to. カードの文章のところに、自転車の乗り方を教えてくれたっていうところが書いてあったんだけど、実際にね、お父さんにね、教えてもらいました。小学校3年生ぐらいまでね、
補助輪なしで自転車乗れなくて、めっちゃ練習したんだけど、何度も練習したけど失敗して諦めて、泣いて諦めてって何回も繰り返して、でそんで新しい家引っ越した時に隣にね、お隣さんにお友達が住んでて、でなんかお友達はすごい自転車補助輪なしで普通に乗ってて、わあいいなみたいな。お父さんに何度も教えてもらったのに、なんかお友達と一緒に乗ろうってなったら一瞬で乗れたっていうね。お父さんあんなに頑張ってくれてたのに、友達に教えてもらったら一瞬で乗れるようになって、なんかすごいあっけなかった。でもやっぱね、お父さんもね頑張って教えてくれたっていう事実は変わらないから、最終的に教えてくれたのは友達だったけど、お父さんもね頑張ってくれました。And then I gave him one last thing. What did I give him? One last thing. Maybe the biggest special thing. 最後になんかもう一個お父さんにあげました。What did I give him? Oh! Aki Lapin, thank you for following on Twitch. Twitch no follow, thank you! Oh, yes. Oh, you even got the color and the pattern. ダークブルーのヨダ柄のパジャマパンツ。すごい、色と柄までも聞き取れてましたね。Very good. Yes, I gave him a pair of pajamas. Star Wars pajamas. This is true. My very first gift that I gave him. It might have been. So I don't remember what occasion it was. It could have been Father's Day, his birthday, or Christmas. I forgot which one. It was probably his birthday or Christmas because those are during the colder seasons. I feel like Father's Day is a little bit too hot for the fabric the pajama pants are made of. So it's probably his birthday or Christmas. But my very first gift that I gave my dad, that like my first gift as in like my first gift that I actually bought with my own money that the money that I made from like working, I think it was like a part-time job, but yeah, it was a pair of Star Wars pajamas. And he was so happy, it was so cute. I think he still has them even though they're super old now. But yeah, that was my first real gift to my dad. のびがね、お父さんにあげた自分で稼いだなんかバイトだったと思うんだけど、誕生日じゃなくて父の日じゃなくて多分誕生日がクリスマスだったと思うんだけど、時期的にのびが自分で稼いだお金であげた初めてのプレゼントがスター・ウォーズ柄のねパジャマパンツだったんだよ。だからそれを入れました。でもうねだいぶ経ったんだけど、確かまだお父さん取っといてくれてるんで、もうすごい毛玉だらけなんだけど大切に取っといてくれてます、確か。So yes, it's a very sweet memory. おはようございます。Good morning, welcome. But yeah, that was the big gift to my dad. And then so everything after that was just, just spending time together, so I don't think we have to review it. He came downstairs, he told me he was happy and thank you, and we ate breakfast together and whatnot, right? っていう感じですね。最後はお父さんと一緒に朝ごはん食べて、なんかお父さんとハッピーみたいな時間を過ごしたっていう感じですね。Alrighty. So, let's go over the 3 words for today then. お父さんのぴょん僕にください。なんでやねん。Okay. Alright. So, let's do the 3 words for today. 今日の3つの言葉。3 words today. First word. 1つ目の言葉。Soaring. Okay, let me read the sentence. じゃあ文章読みますね。She used thick purple paper, gold glitter, and a drawing of her and... Well, that sentence doesn't make sense, actually. Whatever. And a drawing of her and her dad soaring on brooms. So this is when she's making the card, right? So she drew
she drew a picture of her and her dad soaring on brooms. Soaring on brooms. What does soaring mean? そう、これカードをね作ってる時の文章ですね。So, she drew a picture of her dad and Nopi soaring on brooms. おはようございます。Good morning. Welcome, welcome. So, soaring どういう意味でしょう？ Soaring on brooms. So, she drew a picture of her, Nopi and dad soaring on brooms. お肌の匂いちょっと違うな。で、drawing は絵を描くってことだよね。Draw Nopi and her dad soaring on brooms. So broom, what's a broom? Broom って言葉が分かったら分かるんじゃないかな。Broom って言葉は今までいっぱい出てきてるはずだからちょっと思い出してください。Broom, what's a broom? A broom is very important for a witch or wizard, right? Broom は魔女にとって結構大事なアイテムなんじゃないかな。柵ではないね。これはカードに書いてるものだから。オーランドブルーム発音ちょっと似てるけどちょっと違うんだよ。あの人のラストネームね R じゃなくて L なんだよ。BLOOM I think でもこれは BROOM です。ほうきです。そうです。ほうきで舞い上がる舞い上がるっていうよりもうちょっと欲しいかもしれないな。舞い上がるなんだけどなんか表現なんだよ。舞い上がるなんだけどこう表現がもうちょっと詳しく当てられるかな。じゃあちょっと英語で I'm gonna try to describe it while reading. Soaring on the broom. Soaring on brooms. Soaring on brooms. That's my hint. 今の読み方がヒントです。わかるかな？ It's another word for a very common word that you would use to do for brooms. 飛ぶんだけどなんか難しいかもしれない。あ、来た。そう、勢いがすごそう。ビューンって飛ぶ。そうです。Soaring on broom. Soaring はなんか空を飛ぶ。Soaring 自体の意味はですね、舞い上がる、雲にそびえる。これ漢字なんて読むんだ。舞な？で、遠いに大きい。灯台な？上空するとかっていう意味なんだけど、飛ぶっていう意味なんですけど、なんかビューンっていう感じのね意味合いがこう入ってるような言葉です。So soaring on brooms. Welcome. We are reviewing our first word for the day, soaring. So soaring on brooms なので普通に飛んでるだけじゃなくてビューンって感じの空を飛んでいるイメージです。Oh, thank you for redeeming hydrate. I would drink. はい。So, soaring on brooms. 演題だ。演題って読むのか。ありがとうございます。演題です。はい。なので、普通に飛んでるだけじゃなくて、ちょっとね、こう勢いよく飛んでる時とかに使いますね。You can also hear other meaning often usually in business English. Like sales are soaring. Soaring in brooms. Soaring on brooms. Soaring on brooms ですね。on ほうきに乗って飛ぶだから soaring on brooms。今ねコメント欄でいただいたビジネス英語でも使えるときありますね。例えば Prices are expected to soar this year. Soar 売り上げがめっちゃ上がりますよみたいな。日本語だとなんて言うんだろう。その売り上げがグワーンって上がるみたいな。こうちょろちょろ上がるじゃなくて急激に上がる時の
に使う表現が soar。Prices are expected to soar or sales are expected to soar。ね、急上昇。そうです。それです。ありがとうございます。そういう時には使えますね。なので、基本的に動詞ですね。Not the prices! 急上昇です。はい。なので、金額じゃなくてね、売り上げがね、上がることがね、上がる方がいいですね。そう。なので、そうやってね、カジュアルに、日常的にこう何かがすごいブヒュンって動いてる時に使えるし、あとは、こう何かこう、物がこう見えるものが見えるというか、こう持てるものが動いてるわけじゃなくて、こう売り上げとかそういうこうグラフとかのものがね、ビュンって上がってる時にも使ったりもできます。Yes. Alright. Let's go to the next word. Second word for today. I think this might be a little bit easier. 次。Astonished. Alright. Alright, I'm gonna read the sentence. 無事読みますね。His smile was wide and he looked more astonished than when their cauldron turned green last week. Astonished. So his smile was wide and he looked more astonished than when their cauldron turned green last week. この文章の説明すると、お父さんがね、起きてきた時のシーンですね。笑顔で、満面の笑みで、笑みと、先週、cauldron って日本語でなんだ ?What's cauldron in Japanese? 鍋とかが、なんだ、ポーション作ってる鍋かが、先週緑になった時よりも、何々な表情だった。So, astonished. What does astonished mean?His smile was wide and he looked more astonished. 喜んでる。もう少し正確に欲しいかもな。喜んでる時にもこういう表情するかもしれないけど、もうちょっと嬉しそうとかじゃなくて、びっくり。そう、びっくり。Astonished is びっくりですね。そう、驚いたとか、びっくりしたとか、驚いてとかって意味ですね。So, it's another word for surprised. Right? よく聞くと思うのは surprise. びっくりするのレベルがちょっと上がった言葉ですね。Astonished is like a higher level version of surprise. And also, astonished, I feel like nuance-wise, people often use it for like something that's like a little, what's it called? More 大げさかもしれない。びっくりのなんか大げさバージョンのイメージがあるかもな、のびは。I feel like people use astonish for like something that's a little bit more a bigger deal than surprise, right? No? Is it just me? おはようございます。Good morning. Welcome. Yeah. In astonish, personally, I feel like it has more of a slightly of a negative nuance. No? Maybe it's because it tends to be used in negative situations more, but maybe it doesn't. Almost shocking, yes. すごいサプライズよりもレベルが意味も、難易度も上がったような感じですね。なのでちょっとびっくりするよりも結構びっくりしたようなレベルが高いびっくり度合いですね。Good morning, welcome. So, if you want to add some words in your vocabulary, a word other than surprised, astonished is a good word to use. So yeah, surprised ばっかりじゃなくて、ちょっと surprised と違う意味の、同じ意味だけど違う言葉使いたいなって時に astonished は結構使いやすいと思います。And you can use this in any setting, really, I think. これはどんな状況に使っても大丈夫です。使ったら逆に、この人、ちょっとボキャブラリーあるじゃんみたいな
感じ、語彙力あるじゃんみたいな感じになりますね。なのでぜひ覚えてみてください。Alright. 単語の難易度も上がるし、驚き度合いも上がります。Yup. Alright, last word. This word has shown up in many past stories, but I have chosen to add it today. Last word is bite. Bite. I'm gonna read this sentence. じゃあ文章読みますね。They ate breakfast together near the fireplace while Zuzu tried to steal a bite. While Zuzu tried to steal a bite. So Zuzu is the cat in this story. Zuzu は今回のお話の中での猫の名前ですね。They ate breakfast together near the fireplace while Zuzu tried to steal a bite. 今回はですね、バイトはね、噛むって意味ではあるんですが、今回は違う意味です。この文章で使われている bite の意味は何でしょう？ Yeah, steal a bite. Yeah, I knew everybody was gonna say like biting. But that's not how it's used in this sentence. この文章はちょっと違います。意味が。なので、噛む。確かに噛むって意味はあるんです、bite。でもこの文章だと違います。They ate breakfast together near the fireplace while Zuzu tried to steal a bite. 最初の前半説明すると、お父さんとのびが、暖炉の横で朝ごはんを食べてるときに猫が何々をしようとした。So what did the cat try to do? よくね、猫よりも犬とかの方がよくやったりするイメージかな。でもね、やる猫もいるでしょう。こういうことをする。かけるじゃないな。働くでもないな。わかまく。正解！盗み食い !Very good! Yes! 盗み食い So, steal a bite. Bite. So, bite can mean噛むでもあるし、噛みつくとか食いつくとか、噛み切る、噛んでとか、あとは刺すとか食うとかもあるんだけど、今回はsteal a bite. steal って言葉が盗むでしょ。で、a bite は今回は一口っていう意味です。なので、一口、bite だけ単体だったら一口。steal a bite っていうフレーズを一緒にしたら盗み食いとかですね。なので、bite 今回 bite このとこだけだったら一口です。You must save the 食べ物。Yeah, save it from the pets. 一口です。なので、例えばなんか、you can also say like, oh, can I have a bite of your whatever, your sandwich or something? Can I have a bite? とかだったら、一口ちょうだいとか、一口もらっていいとかって言ったりしますね。Yes. So you can definitely use it for like, oh, my cat bit me, or I bit my owner's hand if you're a cat. でね、猫に噛まれたとか、自分が猫してたら主人の手を噛んだとかね。You can say that, but I feel like we often use this as in like, oh, can I have a bite? Do you want a bite? 一口欲しい？一口ちょうだいとか。Oh, you could also say, I bit my tongue. 自分の舌噛んだっても言えるけど、一口ちょうだい。Can I have a bite? Do you want a bite?Can I steal a bite? Some people say that too. If they want to sound a little bit sneaky-ish, cute or whatever. I don't know. そう、一口なので、bite でした。なので、これはね、意味はみんな知ってるとは思ったけど、違う意味もあるから、それもね、知ってほしいなと思って選びました。甘噛みはなんて言うんだっけ？甘噛みはちょっと違う意味が違う言葉があった気がする。Let me see. How do you say when, you know, like dogs, when like puppies like bite you, but it doesn't hurt that much? What do you call those? Play biting? I guess that's how you say it. Nibble? That's a good one. Yeah. Nibble とか
あ、そう、プレイバイティングっていう言葉もあったりするらしいです。まあ、それは本当に動物が甘噛みしてる時とかだね。まあ、今回はちょっと違いますが、But yes, bite. なのでご飯ね、誰かと食べてる時に一口欲しいなと思ったら Can I have a bite? って言ったらいいと思います。ぜひ使ってみてください。これは本当にね、なんか、一口食べるとか噛むとかそういう時に、Is there other ways to use bite in different situations where like you don't use your mouth literally? I can't think of any. Oh, another one bites the dust. Oh, that's a how do you describe that? Another one bites the dust. That's a song though. Is that like a actual phrase that people use? まあ有名なね曲とかクイーン知ってる人、有名な曲で Another One Bites the Dust っていうね有名な曲ありますが、このフレーズでも日常的に使ってる人聞いたことないけど I've never heard people use it like on a daily basis. Oh really? まずたまに使うらしいので、一応Another One Bites the Dust はなんか誰かが亡くなったとか失敗したとかっていう意味ですね。なんかAnother One Bites the Dust Bites the Dust? Why is it bites the dust? なんで bites the dust なんだろう。 Why is it bites the dust? なんで I don't know why it bites the dust though. I'm trying to find why is it bites the dust? Bites the dust. So another one bites the dust. Oh, you could also say like mosquito bites, I guess, if it's a daily thing. Probably because eat my dust. Oh, because they burn you. Oh, あ、dust はなんか埃とかっていう意味だから、なんかこう、亡くなったりしたらさ、こうまあアメリカとかは埋められるから、そういう感じの理由だと思います。まあ、あと bite。今思いついたのが日常的に使えるのは虫に刺された時とかは蚊に刺された時 A mosquito bit me or I got a mosquito bite mosquito bite とかそういう bug bite 虫に刺された bug bite とかって言ったりもしますね。はい。Like when you're racing there eating the dust. Oh! そういうこと？もしかしたらレースするときに後ろにいたら埃が顔に当たるからみたいな、まあいろいろあるんでしょうね。気になる方はちょっと調べてみてください、由来を。はい。まあでもね、バイトはいろんな意味に使えますが、今回は一口っていうシチュエーションに使いました。Alright, so that was the 3 words for today. Soaring, astonished, and bite. So those were the 3 words for today.Soaring, astonished, and bite. チリになった。チリになるっていうよりも、誇りをかけられる的な感じのニュアンスかな、多分。虫に食われると日本語で言うけど、そのまま、そう。英語もそれはそのまんまでございますね。はい。Alright, so please do add those into your vocabulary. ぜひぜひ覚えて使ってみてください。Alright, then let's read the Japanese translation real quick. 日本語訳ちゃちゃっと読みたいと思います。はい、じゃあ見ます。のびは若い魔女で緑の森の外れにある小さくて歪んだ小屋に住んでいました。彼女はほうきで飛ぶこと、ポーションを作ること、呪文の本を読むことが大好きでした。でも何よりもノピが一番好きだったのはお父さんと過ごす時間でした。お父さんはノピに魔法のすべてを教えてくれた人で、ポーションが爆発しても笑わせてくれる人でした。父の日にノピは特別なことをしたいと思いました。Asian wing sauce, thank you for 10 months, 10 months, yippee! Thank you! 太陽が昇る前にノビは目を覚まし、ふわふわの靴下を履いて階段を静かに降りました。猫のズズが後ろからついてきて暖炉の近くで丸くなって眠りました。
ノビはパンケーキの材料を集め、魔法のスパイス瓶からほんの少しシナモンを加えました。シナモンは一瞬キラッと光り、それが魔法が効いているサインでした。パンケーキがジューッと音を立てながらジューッと音を立てながら焼けて、キッチンは甘くて温かい香りに包まれていました。ノピは背の高いパンケーキの山を作り、今回は焦がさないように注意しました。1枚が床に逃げようとしましたが、ノピは素早く杖を振ってキャッチしました。次にノピはカードを作りました。分厚い紫色の紙に金のラメを使い、ほうきで飛ぶ自分とお父さんの絵を描きました。この飛ぶがソーリングなとこですね。もっとこう勢いよく飛んでる感じではありましたが、カードの中にはお父さんがしてくれたこと全てへの感謝の気持ちを書きました。呪文の教え方、自転車の乗り方、そしていつも笑わせてくれること、そしてプレゼントを包みました。それは濃い青色で小さなヨーダの顔がいっぱい描かれた柔らかいパジャマのズボンでした。お父さんはスター・ウォーズが大好きで、特に宇宙船の多い昔の映画がお気に入りでした。そういうわけじゃないんだけどね。ノピのお父さんは、古い映画というか、古い映画が好きなだけ。すべてが準備できた時、ノビは冬の呪文を使ってトレイの上の階へ運びました。パンケーキとカード、プレゼントをお父さんのベッドサイドにきちんと並べておきました。その後お父さんが新しいパジャマズボンを履いてカードを手に降りてきました。大きな笑顔で先週鍋が緑色に変わった時よりも驚いた顔をしていました。驚いた astonished ですね。2人は暖炉の近くで朝ごはんを食べました。ズズはパンケーキを一口盗もうとしていました。ここの steal a bite の bite、一口盗もうとしていました。豪華な日ではなかったけれど特別な日でした。ノビは魔法を使わなくてもお父さんが幸せで愛されていると感じているのが分かりました。朝ごはんの後2人は外に出て森の中を飛びました。2人だけ風と空と一緒にいい一日でした。魔法みたいな一日おしまい。The end. So that was the story for today. So, hopefully this was a good reminder for you to make sure to tell your dad something next week on Father's Day. I will also make sure not to forget. これでね、みんなも来週お父さんに何か一言少なくとも言うリマインダーになったといいんですが、のびのお父さん、スター・ウォーズ好きだし、何が好きかな。あとはね、what does my dad like? He likes Star Wars. He also likes, he likes Indiana Jones. インディアナ・ジョーンズ好きだし、あとは he likes Godfather も好きだし、what else does he like? He likes, not movies, but he really likes the Beatles. ビートルズめっちゃ好きだし、he really liked Western culture. That's why he decided to come to the US to work. So, if he didn't have any interest in Western culture, I wouldn't have been here. So it was a week ago in Germany. Oh yeah, I saw that like those days are a little bit different for different countries, huh? Yeah, a Westaboo. Wait, is that a real word? のびのお父さんはね、その海外の特にアメリカとかその英語圏のねカルチャーに昔から興味があったみたいで、それでねアメリカで働こうと思ったらしいから、その興味がなかったらのびはね今ここにいないからね、結構いろいろ好きなんですよ。だから車の中でもねなんかビートルズ流したりとかあと普通になんか英語の小説のなんだ読み聞かせしてくれる CD とかあるじゃん。それとかをね流してね車の中で聞いたりしてたしね。It's a wiki dictionary. Really? I have never heard of that. Wow. Godfather 自分の親父も SF 好きでいつも親子だなっていつも。Godfather 見たことないんだよね、のびね。I've never watched Godfather. I watched Star Wars and Indiana Jones.Because my dad likes it, like I remember watching it with him, but I've never watched Godfather. Yeah, but I'm interested. I know it's like a very classic, popular movie, right? It's like one of the classic good movies. スター・ウォーズとかインディアナ・ジョーンズはね、お父さんと一緒にね、見た記憶はあるんだけど、
ゴッドファーザーは見たことない。でもなんか結構クラシックの昔の名作品的なやつにね、なんかよく入ってるイメージだから、いつか見たいなとは思うんだけど。Yeah, Mafia, right? Yeah. It sounds cool. Anyways, but yes. 日本も来週が父の日だよね。もしかして違ったりする？なんか国によってさ、そういうの日が違うんだよね。ドイツは先週だったらしいです。ちなみに。I watched it, but I can't remember anymore. Yeah, there's so many. But yes. But yes, that was it for today. Let's see. Let's see. What should we do for our keyword for today? Kind of want to do like pancakes, but we did pancakes. Didn't we do pancakes that other day? I thought it was pretty recent where we did pancakes. 15日。あ、同じか。同じだ。アメリカと同じだ。それは同じか。国によってね、若干違うらしいからね。なんで違うんだろうね。I wonder why it's different. Oh, thank you for redeeming stretch. I will stretch. What should we do for our keyword for the name? Do you guys like, does stretching make you guys yawn? Because I feel like whenever I yawn, whenever I stretch, I yawn a lot. みんなもさ、ストレッチするとさ、あくび出る？なんかストレッチするとさ、あくびが高確率で出る気がするんだけど、なんなんだろうね。面白くない？繋がってんのかな？ I wonder if it's like connected. Didn't I? Really? I feel like I yawn a lot when I stretch. Just like a cat. I guess cats do yawn, huh? Didn't I? 本当にのび高確率で出る気がするんだけど。Should we do, what should we do? What should we do for our keyword? キーワード何にしようかな。パパラパー、パパラー、パパラパー、パパラパーパー。インディアナ・ジョーンズだよな。インディアナ・ジョーンズの曲いいよな。なんか I like the theme song for Indiana Jones. It's very exciting. I guess we'll just do pancakes because pancakes are cute. パンケーキにするか。かわいいし。That's the sound effects when Indy punches people. What does it sound like? I don't remember that much. Oh wait! In talking about Indiana Jones, I saw what's the actor's name? I forgot. 新作見てないから見たい。新作あったんだっけ？昨日寝る前にストレッチしてあくび出た。眠いからかな、のび。なんだろう、わかんない。Like a waboosh. I really want to watch Princess Diaries right now just because I talked about it in that collab with Hatina the other day. I haven't watched it in a while, so I kind of want to rewatch it, but... Pancakes are cute, okay. Pancakes. Wait, are you talking about some other kind of pancake? The concept of pancakes, like the food pancakes are cute, right? And they're yummy. Right? I mean, pancakes aren't my favorite, but they're good. I have 3 hours. I have other stuff I need to do that I keep on pushing back. I think Stuff-san is not happy about it, so I really need to get to it during the 3 hours. Alright, let's do roll call. じゃあ、今日の、お名前呼びのキーワードは、pancake! Pancake! コメント欄に pancake 入れてくれたら、コメント欄、名前呼びたいと思います。Oh yeah, yesterday's Power Wash stream was fun too. Also, I genuinely enjoyed Power Wash Simulator. I should play that more often. That was a very nice game. Very soothing. Okay.
Mir, thank you for coming. Alexander Pancake, thank you for coming. Medama, thank you for coming. Warabi Mochi, thank you for coming. Takahashi, thank you for coming. Hachi-san, thank you for coming. Tachibana Higan, thank you for coming. Shinomi, thank you for coming. Asuno-saku, thank you for coming. Yaya-sama, thank you for coming. Iteza, thank you for coming. Tarugen-shippo, thank you for coming. Tarushiba, thank you for coming. Yeah. Alpha, thank you for coming as well. It's chill, but I find the moments when it's yeah. So after the first round, I was like, okay, I need to make sure I clean 100% from the first part. I can't just be like la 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 la. So I was I don't know if you were able to tell, but the second stage, if you call that, I was very careful in cleaning the second part. Yeah. Or not the second stage. The big house. When we were cleaning the big house, I was very careful about that. Ichie, thank you for coming as well. Thank you for coming. Arigato. Pancake tabetai. Pancake tabetai. But I don't know the rest of that meme. Nokoi no meme shiranai. Okay. Then I will do quick go over. So I have another stream today. You're so teacher-like, very patient. Yeah, I'm so Parin-chan, so cute. She's so cute. Oh, Natsumi-kan, thank you for coming. 朝活リスニングはね、初めての方から来てくれてありがとうございます。あんまり見ないお名前。よし。Alright. Let's do... So, I have another stream later. この後また配信があります。コラボです。It's a collab with Deity ちゃん。カンナデイティちゃんとのコラボですね。だいぶ前にお知らせはしたんだけど、7月のね、後半にね、しばらくっていうか2週間ぐらいお休みをするんですが、そのお休みはね、モナコにね、お旅行に行くので、ちょっとモナコなのか、モナコの周りのとこなのかちょっとよく分かってないんだけど、まだ詳細。モナコあたりに旅行に行くんですよ。で、モナコはね、フランス語喋るから、フランスネイティブのね、デイティちゃんにね、フランスお勉強を教えてもらおうかなと思います。Yeah, so I'm going to Monaco. I don't know where exactly. I don't know. Like, I thought it was Monaco, but it turns out that we might be somewhere else, but somewhere near Monaco anyways. But if they speak French, so Deiti's gonna teach me French. Yeah. So, Deiti ちゃんが作ってくれたサムですね。シミですサムネオ。この後、what time was it? 何時からだっけWe are streaming 6 p.m. Pacific, 9 p.m. Eastern 日本だと10時ですね。日本はね、ちょっとお仕事とか学校ある方はね、ちょっとリアタイできないかもしれませんが、フランスにね、興味ある人はね、ぜひ、フランスじゃないか、フランス語に興味ある方、ぜひチェックしてみてください。I'll be, bonjour, oui, oui, croissant, that's all. それしかわかんない。それしか知らない。ちょっともうそれ以外覚えてない。Yes. Oui. Croissant. Bonjour. もう行ったのにそれしか本当に覚えてない。Like 2 years ago I went, but I don't remember anything. Croissant. なのでぜひね遊びに来てください。アーカイブのぜひそんなに長くないはずなのでぜひねチェックしてください。And then as always we have our pop-up our pop-up stuff is still going on. ポップアップねまだまだ、チケット101のチケットまだまだ販売中でございます。あ、そっかジュテーム、そうだジュテームもフランス語だ。ジュテーム Yes So if you don't know alreadyまだ知らない方いたら一応ね6月20日から22日まで
渋谷でね、テラメテラ学園初のポップアップイベントを開催します。22日はね、メンバーそれぞれ全員とのワンオンワンができます。それぞれちょっとチケットは別なので、別で購入していただく必要があるんですが、グッズもね、販売されますので、渋谷に行けるよって方、ぜひぜひ行ってみてください。のびはね、日本にちょっと行けないので、代わりに行ってください。なんもね、買わなくてもいいから、ちょっと見に行くだけでもいいから、見に行ってくれや。よかったらね、ワンオンワンのね、チケットもね、販売中なので、ぜひぜひぜひ、ゲットしてくれたら嬉しい。みんなとね、初めて直接話せる機会なので、のびは超楽しみなので、こんな機会はなかなかないので、特にのびはないと思うので、のびりアは、後悔なくゲットしてほしいです。Yes, less than 2 weeks. 2週間、あと2週間切ったかな ?2 週間切ったので、ぜひ、ノビリアは特にゲットしてほしいです。はい。で、今週はね、週末にまたコラボいっぱいです。On the weekend, I have lots of collabs. So Friday night at 8:30 Pacific. 日本だと土曜日の12時半ですね。猫ねすずちゃんのチャンネルで、バイリンガル V 大集合っていうね、トーク企画に参加させてもらいます。なのでのぴが英語日本語バイリンガル、あとは、もう一人は、中国語と日本語のバイリンガルで、もう一人はスペイン語と日本語のバイリンガルさんで集まってトークします。マシュマロね、猫ちゃんじゃないわ、すずちゃんのマシュマロでね、募集してるので、ぜひぜひ、3人に、質問などあったりしたら、マシュマロで送ってください。Yeah, so we're gonna have like a bilingual VTuber talk stream on Nekone Suzu's channel. So it'll be me, and there's gonna be another girl that can speak Spanish and Japanese, and another girl who can speak Chinese and Japanese. So yeah, we'll be like talking about bilingual stuff and how it's hard to be a bilingual. I don't know, but yeah, it'll be fun. Hi. And then on Saturday afternoon, 2 p.m. Pacific, 5 p.m. Eastern, 日曜日の朝6時はですね、ポップアップに向けての、持ち物準備チェックリスト作る配信やりたいと思います。みんながね、安心して忘れ物のないようにチェックリストをみんなで作っていこうっていう感じですね。まったりとね、雑談交えた、配信やっていきます。So yeah, that stream we're gonna be making like a packing checklist for those of you coming to the pop-up, so you guys don't forget anything. It'll be a chill stream, so it'll be a mix of Zatsu and making a checklist. Yeah, Mochi will be at the pop-up, so she will be at the pop-up. Yes, so for those of you who bought her 101, don't worry, she will be there. でその日のお昼かな、お昼です。その日のお昼。So a few hours after that, I'll be doing my first one-on-one collab with Yume, my 後輩。ゆめちゃんとのね、初対マンコラボがのびのチャンネルで相性診断のね、この前ピコちゃんとやった、相性診断企画やります。なので、ちょっとね、どうなるか。一番のびはね、新人4人の中でゆめちゃんが一番謎大きいメンバーだと思っているので、どうなるのか。面白い、楽しみですね。Yeah. Oh, I don't know if I've ever explained, but I checked with Yume, and I asked what pronoun they want to go by, and they prefer they, them. So if I ever am referring to Yume as they, them, that is why. Yes. ゆめちゃんのことね、英語で喋るとき、英語だとさ、人に対して she, he, they, them とかって言うじゃん。女性だったら she, her、男性だったら he, him。で、複数形に they とか them とか使うと思うんだけど、今はね、やっぱり性別にいろんな性別が出てきてるっていうかあるので、男性でも女性でもない人。Oh, I did mention it? I forgot that.
I'll just explain in Japanese because I don't think it's like a very known concept either. どちらもね、違うなっていうとか、どちらでもないっていう人は、they とか them とか使うんですね。なので、ゆめちゃんに確認したところ、英語での pronoun っていうんだけど、英語での pronoun 何がいいのかなって、一応ね、年齢じゃ性別が公開されてないの、どっちがいいんですかって聞いたら、they, them がいいって言ってたので、英語でね、ゆめちゃんの話してるときは they, them っていうので、複数人の話をしてるわけじゃなくて、ゆめちゃん単体のことを指して話しているので、一応、把握しといてください。英語をね、リスニングしてる方は特にですね。So yes, we're gonna have a collab with Yume on my channel. So yes, that will be fun as well. So yeah, and I think there should be a short or some kind of video going out this midweek. So please look forward to that as well. 多分ね、ショートか動画なんかしらもね、上がるはずなので、それもお待ちくださいということで。Yep. Lots of stuff happening this week too. So yeah, please come by if you can. 遊びに来てください。やぴー、ピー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 。Alrighty. ということで、今日はこの辺で終わりたいと思います。この後もね、配信がありますので、そっちのね、枠に今日はレイドしようかな。I'm gonna raid you guys into that stream. Alrighty. ということで、if you haven't already, please like and subscribe. まだしてない方いたらぜひチャンネル登録、高評価お願いします。そう。で、まあ、全然ね、もうそういう pronoun は自分で選べる、自分で決められる時代なので、she と they 両方がいいっていう、どっちでもいいよっていうこうオプションをね開ける人もいるんだけど、ゆめちゃんは they them がいいみたいなので、皆さん英語でねゆめちゃんの話するときはそこは尊重してあげましょうということで。Already, I will thank you always for watching. Have a magical rest of your day, and I will see you some of you guys later, okay? また後で、お会いできる人はお会いしましょう。あつのびでした。バイガイズ。またね。